Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Moskvadan Aqmescitke birinci tren yetip keldi. Ev qurucılığını bitirmek içün bir kere berilgen maddiy yardımnı 158 aile elde etti. Aqmescitte nezaret-kassa protsessinde bozuvlar tapmaq içün reyd keçirildi. Aqmescit qasabasınıñ sakinleri nege şikâyet eteler, olarnıñ meseleleri ne vaqıt çezilecek? Büyük Yaltanıñ kiçik sakinleri Yañı yıl arfesinde nasıl sürprizler ve bahşışlar aldılar? Eki sailni bağlamaq, Tavriya treni Qırım köpürinden keçip, Moskvadan Aqmescitke yetip keldi. 27 nomeralı terkip 33 saat devamında 2000 kilometrge yaqın yolnı keçti. Onı cenübiy paytaht nasıl qarşıladı, mühbirlerimiz tarif ete. Tavriya treni Aqmescitniñ demiryol vokzalına yetip kele. Moskvadan çıqqan eki qatlı terkip Qırım köpürini keçti. Endi Rusiyeniñ kontinental qısmınen bağlandıq. Yolcularnı Moy Simferopol, vorota Krıma yırınen qarşılaylar. Etrafta bayram müiti üküm süre. Aqmescitte demiryol vokzalınıñ perronında yüzlerce adam tura, olar tuvğanlarını, dostlarını ve yaqınlarını qarşılaylar, kimerleri ise tarihiy vaqianıñ qısmı olmaq içün keldiler. Mı tak ždali, kogda nakonets-to otkroyetsâ jeleznodorojnoye soobşeniye, i mı budem uje naveki svâzanı. Maya Gülida bugün öz anasını qarşılay, oña birinci vagonda biletni bron etti. Demiryol bağı yañıdan çalışacağı aqqında bilgeninen böyle qarar alğan edim, dey. Мы здесь без бабушек живем, поэтому решили в тепло ее привезти, правда, не очень похолодало, не очень тепло, но. Çoq beklenilgen körüşüv keyfini yaramay avada bozmay. Teessuratlar da tek müsbet. Yañı vagonlar arasında oñaytlı ve kupe soyları bar. Anda yarıq, rozetkalar, konditsionerler ve USB de bar. Tak zdes prekrasno, v poezde, eto voobşe, eto takoe, takaya obsluga, oçen takiye horoşie oçen provodnitsı, eto voobşe, eto oçen oçen horoşo, ponravilos. Böyle müim künge bağışlap, Qırımnıñ batırları yañı rekord qoydılar, olar 12 vagonnı buksir ettiler. Umumiy ağırlıq biñge yaqın tonna oldı. Dünyada böyle şey daa olmağan edi. Davay, molodtsı, ogon! Molodtsı! Vokzal meydanında Soyedinâya berega dep adlandırılğan sergi açıldı. Yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri Qırım demir yolunıñ tarihınen tanış ola bileler. Esli opisıvat s momenta eyo suşestvovaniya, mojno считать 145 let. Otçitıvayetsâ data ot 14 oktâbrâ 1874 goda, kogda byl zapuşçeno dvijeniye ot Melitopolâ v Simferopol. Böyle mıqyaslı ve müim vaqia şeerlerni, qorantalarnı ve az tanış olğanlarnı birleştire. Yolcular ve qarşılağanlar endi tarihte qalacaqlar. В канун Нового года свершаются разные чудеса. Одно из чудес, это сегодняшнее прибытие железнодорожного состава. Вот с этой точки опять начинается новый виток развития Республики Крым. Demiryol qısmınıñ qurucılığı bu sene dekabrniñ on sekizinde resmiy şekilde yekünlendi. Bunıñ içün bütün memleketimizden 15 biñ qurucı tırıştı. Qırım köpüri Keriç ve Taman yarımadalarını bağladı. Birinci terkip Aqyarğa Sankt-Peterburgtan keldi. Areketni Rusiye prezidenti Vladimir Putin açtı. Kelecekke planlar bundan da büyüktir, taşıyıcı ava limanından Qırımnıñ eñ büyük şeerlerine elektrik trenler qatnamasını teşkil etecek. Ayşe Şulakova, Diana Bekmambetova, Ramazan Alevapov, Millet içün. Qırımda milletlerara ve konfessiyaara muabbetligi qaviyleştirile. Bu aqta Sergey Aksönov Qırım yolbaşçısı ögünde şura toplaşqanı vaqıtta haber etti. İştirakçiler yarımadada milliy diplomatiyanıñ vaziyetini ve imkânlarını muzakere ettiler. Благодаря работе Совета, вот все даже изменения, которые позитивные происходят, они происходят исключительно исходя из того, что у нас мир, дружба, уважение между людьми разных национальностей, вероисповеданий – это фундамент, это залог и основа нашего социально-экономического развития. И то, что произошло сегодня, я имею в виду, это первый поезд, пришедший в том числе, это тоже есть заслуга, ну, как и других там должностных лиц, там, тех строителей, но и в этом большая роль нашего Межконфессионального совета. Слава Богу, сегодня у нас мир, спокойствие в Крыму, у нас есть чем радоваться и. думать о завтрашнем. Сергей Валерьевич, это ваше отношение сегодня по национальности, религиозным деятелям, религиозным организациям. То, что вы не делите на своих, на чужих, это для нас, наверное, самое счастье. Toplaşuvnıñ iştirakçileri qayd etkenlerine köre, Qırımda cemaat-siyasiy, milletlerara ve konfessiyaara vaziyet tınç ve stabil. Следует отметить, что общественно-политическая стабильность, многонациональное и межконфессиональное согласие, которое мы смогли не только сохранить, но и укрепить в республике, во многом стало возможным благодаря эффективной реализации стратегии государственной национальной политики Российской Федерации на период до 2025 года и лично вашей, уважаемый Сергей Валерьевич, поддержки Toplaşuvda Qırım paytahtında 77-nci atuv diviziyasına bağışlanğan abideni yerleştirmek meselesini de muzakere ettiler. Qırım yolbaşçısı maksimal qol tutmağa vade etti. Bundan da ğayrı Sergey Aksönov Qırım milliy cemaatlarınıñ halqara çıqışlarına maliye daa çoqça ayırılacağını qayd etti. Ruslan Balbek Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusları arasında eñ añılğan ve tsitata etilgenine köre top beş cedveline kirdi. Reytingde birinci yerde Devlet Dumasınıñ reisi Vyaçeslav Volodin yerleşe, soñra LDPR firqasınıñ lideri Vladimir Jirinovskiy, KPRF firqasınıñ lideri Gennadiy Züganov ve Halqara işler boyunca komitetiniñ reis muavini Natalya Poklonskaya. Böyle reytingni Kommersant gazetası neşir etti. 158 adam öz evlerini qurıp bitirmek içün maddiy yardım elde ettiler. Maddiy yardımğa bücetten evelleri on sekiz yarım million ruble ayırılğan edi. Amma cumhuriyetimizniñ akimiyeti ve idareler arasında işbirlik neticesinde maliye 35 million rublegece arttırıldı. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyev adamlarğa añlaşmalarnı tantanalı şekilde bahşış ettiler. Devlet milletlerara komitetinde adamlarğa maddiy yardım aqqındaki añlaşmalarnı bereler. Bugün evler qurucılığını yekünlemesine ayırılğan paralarnı bütün Qırımdan yigirmige yaqın bahtlı adam elde etti. Они смогут сегодня в новогодних настроениях принять это, этот подарок от государства, по большому-то счету, и э, завершить свои э, жилища строительством и создать более комфортные условия проживания. Bahtlılar arasında İbraimovlar qorantası da bar. Olar Kezlev şeerinde Sputnik bir mikrorayonında yaşaylar. Eki balalı aile ana-babalarınıñ evinde taraşlı odada sığına ediler. Olar büyük evge köçmek aqta çoqtan arz ete ediler. 2015 senesi qurucılıq içün topraq damartmasını elde ettiler. Ну, с этой стороны у нас будет э, зеленая зона вдоль забора. Вот. Ну, Высадим здесь фруктовые деревья, Да. чтобы дети летом могли кушать фрукты свои. Şimdi qurucılıq malzemelerini yerleşken azbarda İbraimovlar çiçek klumbalarını, garaj ve bala meydançığını yaratmağa niyetleneler. Öz küçlerinen ev qurdılar, ışıq ve suv keçirdiler. Вложили камень, кладку, штукатурили. Вот все, что вы видите, в основном своими руками. Yardım almaq içün yarım yıl evelsi muracaat etken ediler. Конечно, нужно обращаться, нужно узнавать. Мы сдавали документы в июле месяце этого года. И вот э, буквально на прошлой неделе нам позвонили, сказали, что выделили нам деньги. İbraimovlar berilgen maddiy yardımğa evlerine pencere almağa isteyler. Kelecek yañı yılnı yañı evde maddiy yardımğa bücetten evelleri 18,5 million ruble ayırılğan edi. Amma cumhuriyetimizniñ akimiyeti ve idareler arasında işbirlik neticesinde maliye arttırıldı. Böylelikten 33,5 million rubleni bir yıl devamında öz evlerini qurıp bitirmek içün 158 adam elde etti. Olar episi reabilitlengenler. Elmaz Ablakimova, Ervin Emiraliyev, Rafael Vahidov, Millet içün. Aqmeçet mikrorayonınıñ sakinleri yardım soraylar. Ceppar Akim adına soqaqta müendislik infrastrukturası yoq. Meseleni çezmek içün o yerge profil organlar yetip bardılar. Mevzunıñ devamı levhamızda. Заложить эти ямы. Заложить, потому что к дому невозможно было заехать. Paytahtımızdaki Aqmeçet mikrorayonınıñ sakinleri şikâyet eteler. Yağmur yağğanda olarnıñ soqağı özenge çevirile ve çaqıl topraqnı yuvıp kete. Yağanaqlar yağması toqtağan soñ ise yollarda keçilmez çuqurlar peyda ola. Böyle şaraitte adamlar yıl-yılğa keçeler, dey Irina Lvova. Вода размывает э, мягкий грунт, вымывает известняк, песок. И до полуметра вглубь остаются ямы. Вот траншеи, каменные траншеи у нас просто. Qadınnıñ aytqanına köre, evelleri suv topraqqa siñe edi. Hatıra adlı soqaqta yol qurulğan soñ, yağmur suvları Ceppar Akim soqağına aqıp tüşe. Это вот расстояние, это там больше километра, длинная улица. Bu meselenen qadın Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke muracaat etti. Parlamentariy vaziyetni şahsiy nezaretine aldı ve bu yerge profil komissiya yetip bardı. Здесь необходимо строительство дороги с твердым покрытием. Администрация города долгосрочный проект до 25 года разработала по оборудованию инженерной инфраструктуры. Aqmescit şeer memuriyetinde haber etkenlerine köre, soqaqnı kanalizatsiya ağı yerleştirilgen soñ asfaltnen töşeycekler. Onıñ qurucılığına kontrakt endi tizildi. Amma bunen birge yaqın vaqıtta mesele vaqtınca çezilecek. По превентивным мерам, я думаю, что будем рассматривать отсыпку крупным щебнем, так как его меньше будет вымывать, и оно на какое-то время остановит вымывание и образование, скажем так, этих оврагов. İri çaqıl taş töşelüvi boyunca işlerni kelecek seneniñ birinci kvartalında keçirecekler. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Yañı yıl künleriniñ arfesinde Qırım bergi hızmetiniñ hadimleri cemaat aş obyektlerinde reyd keçireler. Er yerde bayramlarnı qayd etmege azırlanalar. Qavehane ve restoranlarda sımarış işleri qanuniy keçirilemi yoqmı? Bu aqta nevbetteki levhamızda. Bergi hızmetiniñ hadimi adiy ziyaretçi olaraq restoranğa yılbaş korporativini sımarış etmek içün kire, masanı bron ete ve 5000 rublelik pey qaldıra. Çek yerine adiy kâğıt ala, restorannıñ administratorı atta kassa apparatını işletmedi. На юридических лиц в размере 40 тысяч рублей, на физических лиц, то есть индивидуальных предпринимателей, на 10 тысяч рублей. В данном случае юридическое лицо привлекалось уже ранее, и в этот раз уже будет наложение административного штрафа в размере 40 тысяч рублей. 30 тысяч рублей на юридическое лицо и 10 тысяч рублей на должностное лицо данного юридического лица. Bazı vaqıtları müşterige mahsulat cedveli yazılğan sahte çek de berile. Fiskal çekte ise şirketniñ rekvizitleri, smenanıñ numerası, mahsulatlarnıñ cedveli ve miqdarı, neticeviy para ve QR-kod bulunmaq kerek. Для этого надо зайти в приложение, навести на QR-код. Который должен отсканироваться. Qırımda 60 biñden ziyade kassa apparatı bar. Mahsus programmanıñ yardımınen bergi hızmetiniñ hadimleri olarnıñ işini nezaret eteler. Cemaat aşları pişirilgen ve satılğan müessiseler bir yıl içinde qazanğan paralardan bir milliardtan ziyade ruble bergige tölene. Umumen qırımlılar vaqtından tölengen berginiñ kerekligini añlaylar. В целом оценивать можно положительно, поскольку растет количество добросовестных налогоплательщиков на территории Республики Крым. Этому можно только радоваться, поскольку бюджет Республики Крым увеличивается. Это спасибо и гражданам Крыма, и благодаря совместной работе с Советом Министров. Предварительные итоги говорят о том, что 2019 год с точки зрения пополнения бюджета оказался благоприятным. Bergi hızmetiniñ hadimleri eger sizge çek berilmese ya da kassa nizamı bozulsa, siz idareniñ açıq bağına muracaat ete bilesiñiz dep tenbiyeleyler. Telefon numerası ekranlarıñızda kösterile. Fatime Seydametova, Millet içün. Aqmescitte çoq kvartiralı evniñ territoriyasında temel restavratsiya etildi. Tış hızmetçinen añlaşma oktâbrniñ 23-inde tizildi. Obyektni qoyulğan müddetten tapşırdılar. Restavratsion işlerge kapital tamir fondundan qararnen 6 million ruble ayırıldı. Была произведена выемка грунта в районе примерно 1000 тонн. После этого обработан стена фундамента обработана, гидроизоляция произведена, теплоизоляция. Çoq kvartiralı evniñ reisi aytqanına köre, bina qazaiy alda edi, onıñ içün evni nevbetten tış tamir ettiler. Получилось предотвратить проседание этого многоквартирного дома, потому что он стоит на слоистых грунтах. Благодаря этому, этой программе мы получили возможность сделать реанимацию этому многоквартирному дому. Becerilgen işten sakinler memnünler. В Крыму у нас больше 15 тысяч многоквартирных домов. И вот. Работы в первую очередь происходят, вот, по нашему вот наблюдению, именно там, где вот есть такие активные председатели, вот как в этом доме. Этому дому повезло, потому что и председатель совета дома в этом доме, активный такой товарищ, он прошел обучение у нас, он постоянно интересуется жилищным законодательством, он знает, как организовать всю эту работу. Şimdiki vaqıtta kapital tamir programması boyunca 80 dane çoq kvartiralı evde yüzden ziyade iş çeşiti yekünlendi. KİT 2019, bu altıncı açıq cumhuriy bilgisayar leyhalarınıñ yarışı. Yigirmiden ziyade mektep talebesi yarışnıñ ğalipleri oldı. Olar episi cumhuriyetimizniñ malümat fezasınıñ kelecegidir. Mevzunı mühbirimiz Safiye Şukurova devam ete. Matbuat merkezinde KİT 2019 adlı altıncı cumhuriy açıq bilgisayar leyhalar yarışınıñ neticelerini çıqaralar. Talebeler bilgisayar dizaynı, robototehnika, mobil ilâve ve içtimaiy müim leyhalar kibi irişmelerinen paylaşalar. Разработал приложение под названием Interactive Periodic Table. Суть приложения заключается в предоставлении пользователям информации об элементах таблицы Менделеева. Я считаю, что его можно внедрить в школы. Ğalebe qazanğanlarnı Qırım Cumhuriyetiniñ içki siyaset, malümat ve bağ veziri Sergey Zırânov hayırladı ve emiyetli bahşışlarnen taqdirledi. Birinciler sırasında yedinci sınıf talebesi, Kiçik ilimler akademiyasınıñ iştirakçisi Asan Osmanov mukâfatlana. O, web irişme saasında birinci yerni qazandı. Написал про парк Айвазовского, про ее историю, сайт. Было сложно сделать главную страницу, чтобы ее анимировать. KİT, bu Qırım informatsiya ve tehnologiyalar sözleriniñ birinci arifleridir. Yarış mahsus programmirovaniye bilgileri olğanlarğa, robotlarnı qurmağa ve mobil ilâve yaratıp olğanlar arasında keçirile. Timur Abdurmanov yarışqa Travel Crimea adlı innovatsion leyhanı taqdim etti. Saytnıñ maqsadı Qırımğa turistlerni celp etmektir. Важно для Крыма тем, что это привлекает туристов, а соответственно развивает нашу экономику нашего региона. Тем самым мы способствуем улучшению жизни в нем, а также развитию инфраструктуры. Bu yarışta mektepniñ orta ve üyken sınıf talebeleri, tehnikum, litsey ve gimnaziya studentleri iştirak ete bileler. Qırımda yarış endi altıncı keresi keçirile. Bunı İçki siyaset, malümat ve bağ vezirligi ve Krım tehnologiya adlı müessise qol tutalar. У ребят некоторые тоже есть хорошие идеи. Естественно, профильно мы будем также передавать дальше, дальше смотреть и специалистов воспитывать нам же, да, на наше подведомственное предприятие, потому что IT-технологии в Республике Крым тоже развиваются хорошими современными темпами. Сейчас живем в эпоху небольших санкций, но они нам не не помеха. Наоборот, мы начинаем развивать наше отечественное программное обеспечение. Так, Республика Крым, наверное, будет скоро впереди планеты всей. 2014 senesi iştirakçileriniñ sayısı 40 kişi edi. Beş yıldan soñ bu raqam aman-aman 200ge yetti. Yarışta cumhuriyetimizniñ çeşit regionlarından talebeler faallik kösterdiler. Olar episi cumhuriyetimizniñ malümat fezasınıñ keleceginen bağlı. Safiye Şukurova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Yılbaş masalı, sanalaştırma, yarışlar ve bahşışlar. Yañı yıl arfesinde Büyük Yaltada kiçik sakinler içün aqiqiy bayram azırlandı. Anda mühbirimiz Ayşe Şulakova da bulundı. Menim qaşqaval. Çünki men yañı yılnıñ saibi olam. Men yañı yılnıñ saibi olacam. Yılbaş masallarınıñ qaramanları özlerine diqqat çekeler. Parlaq urbalar kiygen artistler Alupkada olıp keçken bayramnıñ sanalaştırıluvında iştirak eteler. Balalarnıñ yüzlerinde quvanç, zalda yılbaş bayramınıñ müiti üküm süre. Ayaz dede, Ayaz dede. Niayet, Ayaz dede de keldi. Baş qaraman qırımtatar tilinde hayırlay. Selâm saña, yılbaş bayramı, qış ve narat bayramı! Bezetilgen narat, meraqlı eglenceler, şeñ alqa oyunları, bular episi sevimli masallarnıñ qaramanlarınen beraberlikte keçe. Vse razvlekayutsa, vsem interesno, vse veselâtsa, vsem vkusno i zdes oçen veselo. Bolše vsego mne zapomnilos, kak ljudi vse sobralis, i ya dumayu, çto eto pravilno, çto ljudi sobrali, i te, kto videlis redko, mojt, te, kto videlis redko, oni mogut vstretitsya. Büyük Yaltanıñ kiçik sakinleri sanalaştırmanıñ seyircileri oldılar. Şikarnıy prazdnik, rebenku oçen ponravilos. Bek begenemiz, çoq sağ oluñız, bek yahşı, balalar quvanalar, mına turalar, oynaylar. С каждым годом все лучше и лучше, вот, и больше народу собирается. Я, я думаю, что такие. Праздники нужны для наших детей, обязательно. Kenceler memnüniyetle şiirler oqudılar ve yırladılar. Ayaz dede ve Qar qız bahşışlarnı tarqattılar. Tatlılıqlardan ğayrı daa Yalta akvatoriyasına ve krokodilâriumğa biletler de bağışlandı. Olarnı Yalta şeer şurasınıñ mebusı Albert Kurşutov azırladı. Çtob ispolinilis meçty, zagadaem vmeste mı. Bala bayramı Yaşlar adlı qırımtatar gençler teşkilâtınıñ teşebbüsi ile ötkerildi. Olarğa Yalta yolbaşçısınıñ yardımcısı Dilâver Seydametov ve yerli iş adamları qol tuttılar. Самая главная задача была, чтоб дети были довольны, жизнерадостные. И всех хочу поздравить с Новым годом. Хотелось бы выразить огромную благодарность индивидуальным предпринимателям всей Большой Ялты, которые помогли нам в организации нашего мероприятия. Bayramdan soñ teşkilâtçılar ve masal qaramanları Yaltadaki mektep-internatqa yol aldılar. Yılbaşına selâm etiñiz! Sağ oluñız! Yañı yılıñız hayırlı olsun! Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Eki kün devamında dekabrniñ 29-ından 30-ına qadar Gurzufskaya soqağında areket sıñırlı olacaq. Aqmescitte olimpik çempionlar iştiraginen Şçelkunçik ve Mışinıy korol adlı Taylaq masalına azırlanalar. Bu vaqıtta şeer memuriyetinde şahsiy arabanı cemaat naqliyetine deñiştirmege rica eteler. Avtovokzaldan şou keçirilecek yergece bedava yetip barmağa mümkün olacaq. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.